Mubunge wa gicigo mbunge kia North Imenti, Rahim Daud, augite rutere rwa thirikari ni rurabati kurungama na CS Linturi igoro, indi ati kumenya buria kurakarikire na rutere ruregani rwacinda kiri uringi bwa kura. Amwe na bau, Rahim ariuga abunge ekuru ba Kenya Kwanza nibo barabaringire nthi na njira ya kurega kurungama na Linturi, bakioneka kugwata mbaru mubunge mwekuru ungi uria ni Kitani Mirian. Rahim ariuga Kitani ari na wendi bwawe bwa kiunto kiri kwinga kwa CS Linturi, na nikio akuinyiria kwana kwawe. Muthuri Muriuki atwechio na njira indiku. Mubunge North Imenti Rahim Daud, ona kinya kethira athuri e muntu kiumbe, no mwa mukiama wa ngatano ya Kenya Kwanza, rutere ruria rugwete thirikari, aria mubunge Rahim Daud augite ati muthenya jwa igoro ibarei watho boja abunge ba Kenya Kwanza baringe kura bakiregana na rwari rwa gwita Mithika Linturi gitine, untu buria kuuga iburagarukire kagita karia baratonyere mbungene iji. Sikutarajia ile kura tulipata ya Mheshimiwa Mithika Linturi ya 36 peke yake. Nilikuwa najua tutashinda hiyo kura, na tulikuwa tumekuwa whipped, lakini unfortunately, mambo ikabadilika on the floor. Women MPs voted against. Most of the women walikuwa wamekuwa lobbied, wakiambiwa Mheshimiwa Marianne Kitany alianza mwanzo, mwingine wakisema mambo ya governor Kawira Mwangaza. So basically, we hatuku make jana. Amwe na bubu, Rahim Daudi augite mantu jamwe jajekirwa ri ruru, utina gutonya na buru na mantu ja Mithika Linturi akuringithanua najo. Wamboka, Mheshimiwa Wamboka, ile kuna number 2B, wakati alisema kuna civil cases, kuna criminal cases na kuna family cases, alikuwa anamaanisha divorce cases. Na nashindwa alileta hizo mambo ya makesi, na hiyo ilikuwa ni mambo ya fertilizer. So inahusika aje divorce case ya Mheshimiwa Mithika na fertilizer? So hiyo ni njama tu ilikuwa imepangwa, na nafikiri committee ikikaa itasema ukweli ni kitu gani, hiyo select committee, if there is any culpability. Araugite nandi kwina nkunia 400 cianenkanire gwi kampuni imwe, na untu bubu nio nyongo ithitwe igikuruma. Na pia ule muhindi wa KL Chemicals wa Thika wamepeana an extra 400,000 bags ya KL Chemicals, empty bags, kwa Mems Distributors. Mems Distributors ni Collins Ngetich. Collins Ngetich sio mtu ya waziri. Kwanza walikuwa kotini in 2021 against Waziri Mithika Linturi. So mi naona hii yote ni setup, wamempangia waziri hii maneno na walifanya mpango ya kuweka hizo mbolea ile iko mbaya, ndio isemekane waziri ndio amefanya. Akiuga kampuni cionthe ikuringithwa na mantu jaja, antu bau ibaburi kugwatwa nikenda uma bunga butha bugicumiria. Whoever is culpable, wacha ashikwe. Hata hiyo Mems Distributors, ndio hiyo fertilizer gushi inasemekana iko, wanafaa washikwe. Tujulikane, Mems Distributors ni nani? Collins Ngetich ni ndugu ya nani? Shauri inajulikana, Collins Ngetich ni ndugu ya ule alikuwako bibi ya Mheshimiwa Mithika. Kama alikuwako bibi ama hakukwako, sijui, lakini ndio tunaambiwa kwamba anasema alikuwa bibi. So, ni ndugu yake ya Mheshimiwa Marianne Kitany, Collins Ngetich, na hapo ndio mambo iko. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.